Hello, a beisa in ah kong laibu sharing hi John Oates Bird i gelh, "If you want to walk on water, you have to get out of your boat, the boat," cih laibu hi in ah tun thulu 10na chapter 10 hi in, "How big is your God?" Pasian pen bangzah takin lian hiam cih thulu hi ding hi. Tuni in ah lunglut huai mahmah a tawpna hi ta in ah, chapter 1 panin ah i et sungna ah Peter pen ama i nuntakna ah Jesu tawh kithuahna ahi zongin ah, tui tung lam painate ahi zongin ah, a launa, tui sung a tumnate a kipan Jesu mah mitsuan in ah hong kithawi kiknate khempeuh a banban in ah sut khin hi hang. Tuni in a tawpna ah, "How big is your God?" Pasian pen bangzah takin lian hiam cih thulu hi ding hi. Hih sungah Pasian pen lian mahmah takpi a, ei buaina, i haksatna, i problems khempeuh sangin ah amah lianzaw ahihna pen kimu thei hi. Tua hi a, tuni mahmah in ah Jesu in ah Peter bangin ah amah a muangte, amah a belte pen hong zongzong lai hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hang. Jesu nasepna a man hi zenzen lo a, amah in ah tua Peter bangin ah amah a muang, a comfort zone panin a paikhia, amah bek mah a bel, a mitsuan mite pen a kisap hun hun in ah a huh ding, a panpih dingin ah ready sa in ah om den ahihna pen tuni dongin ah Jesu in ah hong zongzong lai hi cih hih a thulu 10na ah tua gen nuam hi hang. Tua hi a, nungzui 12te tua bangin ah tui tungah gunkuang tawh khual hong zit laitakin ah, huihpi tuihualte haksatna tuamtuam nawk in ah, Topa Jesu in ah a hotkhiatna a muh khit uh tak ciangin ah, "Nang pen Pasian Tapa taktak hi teh," ci-in ah na bia uh hi. Tua hi a, i haksatnate Pasian in hong zawhpih khit tak ciangin ah tua bangin nusiat ziau ding hi zenzen lo a, Pasian pen ama hihna tel sinsen in ah i biak ding, i pahtawi ding, i zahtak ding pen Pasian deihna ahi hi. Tua hi in ah hih tuni in ah hih laibu a patna panin ah a tawp dong a tomkim cingin ah hong gen kik ding hi. Chapter 1na, thulu khatna, on walking, on water walking hi a, Mate in ah a laisim mite theih dingin ah Jesu pen lametna a bei mahmah hun tak ciangin ah na sem deuh ahihna pen Mate Lai Siangtho in ah hong gen deuh hi. Tua hi a, hih a laibu tui tungah lam na pai theih nop a leh, lam na pai nop a leh, na gunkuang panin paikhia in i cihna mah bangin ah tuni in ah i gunkuangte kibang het lo ding hi. Na gunkuang pen bit pen ei, muanhuai pen ei, na cihna mun zong hi kha ding a, na pilna, na siamna, na neih na lam ahi zongin ah, na innkuanpihte, na nu na pa a kipan na tate dongah pen na gunkuang suak kha thei ding hi. Pasian sangin ah na muan zawk, thupi na sak zawk na khat peuhpeuh pen i gunkuang nop i sakna mun, i muanhuai, muanhuai pen ei i cihna mun pen i gunkuang hi pahpah hi. Gunkuang tunga om, i theihsa mah bangin ah Peter pen 12te lakah amah pen gunkuang panin paikhia in ah Topa kiangah a mitsuan in a pai hi a. Ahi zongin ah gunkuang tunga om a cianlai 11te in ah tui sungah lak kei kei ei, Peter tua launa tuamtuamte la thuak kei ei. Ahi zongin amau pen kuamah in theihpih lo in ah, kuamah in awlmawh ta kei leh amau zong a puk veve uh, haksatna tuak veve uh na hi hi. Peter hi leh tui sungah a tumna pen mi khempeuh muh hi a, ahi zongin Peter neih thupha nam nih pen a lawm 11te in ah na thuak kha lo hi. Tua nam nihte hi leh Peter pen tui tungah lam pai kha bek tham lo in ah, tua tui tungah lam a pai laitakin ah haksat mahmahna a tuah hun lian mah in ah Topa in ah ama i vangliatna tawh na honkhia a, tua thu nihte pen a lawm dang 12te in ah na ngah kha lo hi. Tua hi a, i comfort zone panin ah paikhia in ah Topa in kalsuanna ah amah upna muanna tawh i kithawi laitakin ah Peter bangin ah tui sungah tum dekdekin om kha ni, ahi zongin ah kalsuan khiatna limlim in ah Pasian i thupha, mite i muh khak loh, mite i tuah khak ngai loh thuphate i muh nading, i san nading kalmasa i hihna hih tungtawnin ah kiphawksak nuam hi hang. A nihna ah both potatoes cih thulu hi a, hih thulu nuai-ah bang kigen uh hiam cih leh, letsong pen manpha in ah koihcip ding hi cih thu le letsong pen manpha lua in ah lakkhiat, zatkhiat ding hi cih thu nih om hi. nang koi zaw na teel hiam? Letsong na ngah tak ciangin tua na letsong pen manpha sa lua in ah, na kemcip kha hiam? Ahih kei leh zangkhia in ah phattuamna a piangsak dingin ah, na hongkhia hiam? Tua pen, nang i teelna hi ding hi. Ahi zongin ah Peter in ahih leh a thu nihna teel a, amah i, Pasian i piak letsongte, hangsannate a kipan zangkhia in ah va risk khia hi. Launa in Pasian hong piak a manpha thute phumcip mawk hi. I lau tak ciangin ah Pasian in ah hong piak, treasure, van manpha, hih theihna thupha tuamtuamte a kipan hong na selsak mawk a, tuate kimu kha lo in ah kizang kha lo hi. Launa in Topa sawmna zuih loh ding hong tawsawn na hi hi. Hih launa hangin ah Jacob in ah a pa na khem hi. Launa mah hangin ah Peter in ah zuau khemin Topa ka thei ngei kei hi ci-in ah Topa Jesu kimat ni zan in ah zuau na khem hi. Lai Siangtho sungah Pasian in Moses, Joseph, Gideon te a kipan Esther te amah ading na lianpi sem dingin a sap tak ciangin ah amaute kipatkhiat nading a khaktan pen ahih leh hih launa mah ahi hi. Nopsak hithiatna in ah i khanto ding hong khaktan in ah a tawpna ah hong that lailai hi. Thulu thumna ah discerning the call, Pasian i hong sapna tel sinsenna, sapna pen nang teel hi lo zaw a, na theihkhiat thu, na discovered hi zaw hi. Pasian sapna cih pen sunmang tawh kibang lo. I sunmangte i hih leh a hoih pen ding, a sang pen ding, a hau pen ding, thuneihna, vangneihna le bitna cihte ahi hi. Ahi zongin ah Pasian i sapna ahih leh tuate tawh kilamdang in ah kikel kimahmah hi. Moses en leng Pasian sapna a ngah khit tak ciangin ah Pharaoh kiangah pai ding hi pah mawk hi, baih het lo ding hi. Jonah en leng Pasian i sapna a ngah khit tak ciangin ah a muhdah mahmah Nineveh khua ah lungdamna thu tangko ding hi mawk hi. Jeremiah zong tua bangmah hi a, Pasian i sapna a tel khit tak ciangin ah, ama thu a mang het lo, a thu don het lo, a thu ngai het lo Israel mite kiangah Pasian thu gen ding ahi hi. Ahi zongin ah sapna eite adingin a sem dingte bek hi lo in ah amah hong sampa Pasian tawh a semkhawm ding i hihna tua i phawk ding thupi mahmah hi. A lina ah walking on the water, gunkuang panin a paikhiat pen Topa dingin Peter in a piak letsong khat hi a, tua bek tham lo tui tungah a lampai zal pen Topa in ah Peter adingin ah a piak thupha lian pen khat ahi hi. Gunkuang panin a paikhia loin hileh a lawm 11te mah bangin ah Peter in ah tui tungah lampai theihna experience pen nei het lo ding hi. Ahi zongin ah tua, gunkuang panin a paikhiatna hangin ah Topa hangin, Topa ading a kipiakkhiatna hangin ah mite i tuah khak ngei het lo, a phut khak ngei het lo, a sin khak ngei het lo experience ahi tui tungah lam na pai thei mawk hi. Pasian in Moses in Israel-te suahtakna kamciam pia napi tua mai nawk ding tampi tak na pia hi. Upna tawh kalsuan ding banah San Tuipi nawk ding a kipan tampi tak sep ding na om hi. Tua hi a muanna tawh sep loh na in ah kamciam gam hong tun lo ding hi. I muan, i up takpi a le i sepkhiatna tawh i lah loh phamawh a, i kalsuan khiat loh phamawh hi. Tua tungtawn in ah Pasian hong piak kamciamte kingah thei pan ding hi. Seeing the wind, Joseph zong thong sungah hih thulu nuai-ah Joseph thu laigelhpa in ah, tampi tak hong gen hi. Joseph zong pen Pasian in ompih mahmah hi napi in ah thong sung mah na nawk veve hi. Topa in ah, thong sungah na ompih ahih manin ah Joseph adingin ah, vai lem mahmah hi. Peter zong tua dan mah hi ngel ding hi. Tuihualte nawksak napi a tawpna Topa in ah ompih ahih manin ah Topa in na honkhia na hi hi. Tua hi a, i kim a pam ah huihpi tuihualte mu in i om laitak mah in ah Topa in hong ompih ahih nak leh, hong nawkpih nak leh, ei adingin lauhuaina om het lo hi ci-in ah phawksak nuam hang. Pasian in ah, buaina launate tawh, haksatna tawh kipelh ding kamciam hong pia het lo zaw a, tuate sungah amah in hong ompih ding, hong nawkpih ding ahihna pen Lai Siangtho sungah kimu thei zaw hi. Bangzah teng haksa ta leh i Topa in tua sungah hong ompih nak leh, leitung vantungah a nop penpen ahih leh Topa ompihna hi zaw hi. A mun a mual sangin a mi hong ompihpa thupi zaw hi ci-in ah gen nuam hang. crying out in fear, launa, lau ken cih kammal limlim pen Lai Siangtho sungah 366 vei bang kimu hi. Jesu in hong ompih lam i phawk loh tak ciangin ah khat veivei kilau thei hi. Hong ompihpa Emmanuel Pasian i tel loh tak ciangin, ama zia, ama hihna, ama ngiat i tel loh tak ciangin ah i nuntakna pen launa tawh kidim thei hi. Launa in upna hong nawngkaisak mahmah in ah, hih launa mah in ah i beng sungah hong huau sim bangin ah Pasian pen lian takpi lo hi, muanhuai takpi lo hi, uptak takpi lo hi cih bangin ah i upna, i lametna, i muannate a dau semsem nading, i muanmawh semsem theih nadingin ah hih launa in ah i nuntakna hong supawi dikdek thei hi. That sinking feeling. Peter tui sungah a tum laitak khat veivei na haksatna pen Pasian tawh na kimuhna mun hi thei hi. Tua hi a, ute naute, haksatna i tuah tak ciang tua haksatna sung mah ah Topa kiangah kiko in ah, tua tungtawn in ah Pasian hoihna i tel zaw a, Pasian pen kua hiam cih, ama i liatna, a vangliatna, a thuneihna a kipan kitel muh zaw hi. Hih haksatna sungah Pasian tawh kimuh nadingin ah Pasian in hih haksatnate zang thei gige hi ci-in ah gen nuam hang. Mite bang hangin thanemin pukcip uh hiam cih leh, failure, haksatna, ahih kei leh haksatna sungah i tel ding thu pawlkhat pen i phawk ding om a, tua tungtawnin Pasian tawh kinai zawk ding ahi hi. Failure, tuahsiatna tuamtuam pen i hilhsia khat bangin ah ngaihsun zaw ni, pilna la-in upna tawh kalsuan thang ding ahi hi. Khat veivei i tuahsiat tak ciangin ah, leitung a beipah bang dingin ah kingaihsun kha. Ahi zongin ah tuate pen ei hong lamhilh ding, pilna hong pia zaw ding, tua tungtawn ah i sinthak ding, Topa hoihna, Topa hong makaihna koici bang hiam cih pen tua tungtawnin ah sinin ah i upnate liansang zaw i kalsuan ding pen tua buainate in ah hong hilh na hi zaw hi. Focusing on Jesus. Jesu bek mitsuanna, lametna in ah gunkuang panin ah Peter paikhiasak hi. Muanna in i lametna thahatsak in ah, launa in ah tua i lametna khempeuh tui sungah hong den na sak leuleu hi. Na khempeuh i mitsuanna tungtawn a kinga lua ahih manin ah, lametna pen datsi bangin hong hawl, a kisam mahmah i nuntakna a ding strength engine ahih kei leh datsi khat na hi hi. Lametna hangin Abraham in a khuatui nusia ngam hi. Moses in Pharaoh nawk ngam hi. Na ngaihsutna, na kimuhzia nang pen hong sek ding ahi hi. A sem zo lo pa bangin na kingaihsut leh tua mah bangin na hi pah ding hi. Tua hi a, i nuntakna lametna thupi in ah, tua lametna in ah i nuntakna hong tawsawn a, i lametna i ngakna pa thupi zaw lai hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah a nambat kuana ah, learning to wait. Tua bangin ah Topa mitsuanin i om laitakin ah, amah in ah thakhat thu in hong sem pah khol lo thei ding hi. Khat veivei ciangin hong ngaksak ding a, tua i ngakna tungtawn in ah i up takpina, i muan takpina pen Pasian in hong test na hi hi. Ngakzawhna pen upna taktak kilahkhiatna ahi hi. Lungluai takin muanna tawh ngak ding kisam hi. Ngakna pen kimuanna, muan takpina, lametna ahihna hi. Tui tungah lam na pai nop a leh na gunkuang panin ah paikhia in cih laibu in ah tampi tak hong hilh hi. Tua hi a, i nuntakna hi, Peter nuntakna le Topa Jesu in a hotkhiatna i ngaihsut tak ciangin ah, i nuntakna Topa ading i kipiakkhiatna ah, i kalsuanna ah, ama i nasepna lamdang tampite i muh theih nadingin ah, i comfort zone panin ah, bit i kisakna, i muan pen, i bitna, i kigakna panin ah paikhia in ah i kalsuankhiat ding thupi hi. Tua bangin ah i kipiakkhiat laitakin ah, i kalsuankhiat laitakin ah haksatna tampi thuak kha ni. Gensiatna, kosiatna ahi zongin ah, zahpihna ahi zongin ah thuak kha ni. Ahi zongin ah tuate kawmkal mah ah i lametnate liansakin, i muannate, i upnate Topa tung bekah koih in ah, amah bek mah mitsuanin hi leng, amah in ah hong nusia het lo in ah, Joseph bangin ah hong nawkpih ding a, a tawpna ah ama i thupha tawh hong dawntuah veve ding na hi hi. Lamkal ah a puk dingin ah, a pukcip dingin ah hong deih lo ahi hi. I pukkhak zenzen a leh zong thokik in ah amah bek mah mitsuan in ah, ama tungah i ki-ap kik ding, amah kiang i zuat kik ding pen Topa in hong deihna hi hi. Tua hi a, a tawpna ah Topa in ah amah a mitsuan, amah bek mah tungah a kinga mite tuni in ah hong zong lai na hi hi. Peter bangin a haksatna tui sungah i tum laitakin ah, i kim le paam bek i mitsuat khak hun laitakin ah tui sungah tum kha mah ni. Ahi zongin ah Topa tungah kiko in ah amah mitsuan kik in hi leng, Topa in a hun lapin a khut hong zanin i nuntakna hong honkhia ding hi, ci-in ah hih laibu kong share-na tuni in ah a tomkim cingah hong sawn kik nuam ka hi hi. Vekpi tungin ah nakpi takin ah lungdam hi.